Rosandi Debbarma mungwi bukhuk khoroksa sak hamya talnwi romwi thongoro kwlaijak. Borok GBP sak nainogo tubui phaimani bo yago rang puisa kwrwini bai kaham kwrwng kiphilwi talangwi manlailiya. Patimungno saimanwi Bisramganj Youth Society ni sikla chalairok kha bathak lailiya. 17 October ni salo sak hamya bukhukni mungwi Bisramganj hati o beraiwi kisaswk rangrok thumlaiwi chuba laijak kha. Borokno se hino thinangni siklarok, thinangni sikla chalairok, o umoro se borok dophani bagwi uansukna rwngo. Haikheno borok je mansa khoksa khoknwi thumlaiwi borok chuba laijak kha nukhungo thangwi. Sak hamya bukhukni kami wngkha Lahar Sordar kami, Amarendra Nagar BC, Jampuijala RD block bai khopjak. Haikheno borokni koimung teibo chubana muchungwi tongnairok hasteni joto Tiprasa maya gwnangrok norokbo chubai mankha chubajadi hinwi. Phaidi chwng mangpilirok kisa nailaiyano, yagulo chubanai takhuk chwngni khuktwibo chwng kokrok kisa khwnalaiyano. Am to chwng tini to je mansak chwng Bisramganj Youth Society ni thika chwng je mansak chubana haikha. Tobo chwng tubu rikha tei chwng bini tam tamo rugi aborok bo chwng naikha tei report o photo buina kha. Khe abono aswk kisa misa bai phano kisa naijak dini tobo chwng bwskang salo tobo tei teibo nangkuk kha hwnkhe chwng teibo collection rok khai rw phainai ta bongni bagwi. Tai alada ni aborokno tam kok kwcharnai hai khe ba bwskango tamo yapri semung tongnai norokni bisingo teibo? Ang kok kwcharna muchungma khe ma hai se jara tabuk Tiprasa lukurok norok maya gwnang norok bo phaiwi chuba phaidi chini bai khoroksa bobo hamya belai no hwnkhe norok bo 10 te 20 te je mansak phai chuba phaidi hwnkhe bobo kisa le yapri semanano bini rugi rok hamwi abono nang kobokna muchungo ta. Bini je chubachu je khai phaimani o bo thaio mo bo kamini mung? Mo wngkha Mohora Lahar Sodar Para. Je sak hamyani a bukhukni mung kha? Rosanti Debbarma. Bwswk omor kha hwnwi bini? Bini 28 ki 29 abai bosor tongkha. Ni phai oro chuba phaikha, hwnkhe tai je nai tongnai lukurok, norok jotono phai mane khe ja mansak nongni je yak chuksa norok je twi phano chubanani wngthung. Tangwi himale bini o jaga o chwng phai nuk phaimani bini smart card bo kwrwi. Hwnkhe smart card tongkha hwnkhe borok sorkarni hoite tei kisa help ma khamu. Hwnkhe aboni bagwi borok operation rok free rogo ma khai wngwi tongkha. Hwnkhe to operation rok free wngwi thangkhamu, bo tei kisa dati hamkhamu. Aboni bagwino bini smart card rok kwrwini bagwi onek problem wngwi tongkha. Hwnkhe abono chwng kisa naina phaimani tini o jaga. Aswk. Norok Tiprasa Sangsa group hwnwi hai khe ba kaisa norokni society tongo, hwnkhe Bisramganj division ni wngwi lukurokno tam kok kwcharna muchung? Lukurokno ba tai tam kok kwcharnai, bo to onek sori hamya serious no kwlaijak. 1 month rok romwi no kwlaijak pho, doctor nairimaya kaham khe. Hwnkhe abono je chuksak norokbo norokni thani mane khe kok kwcharmung omono tongnai, phai chuba phaidi, chubai maya hwnkha hwnkhe ba tabuk to online rok tongo, online phano chubadi, bongo number riwano, hai khe phano help khaiwi chini borokno bwskango teibo kuchugo kanani sep rwdi ta. 2 mas kakha. 2 mas o watui kotor waphuru ni theka wngo ta. Hwnkhe aphuru yathego kula thaite thaite wngkha, kula hai wngwi oro piya wngkha. Piya ni wngkha hwnkhe tabuk doctor rok nairikha. Doctor nairikha kwnwi doctor rok sao kula thaimano ma haino hamnai hinwi sao ta ko. Hwnkhe yatherok himwi maya wng thangkha. Hwnkhe bisma rok sukjago tabuk khe. Chwng bek jaga no twi kha, doctor rok bo nogo twi sai naikha, hwnkhe bwskango no twlang thangkha, hwnkhe bwskango no thangmani referee rohorjakha ta chwng GB ma thangkha waisa bai. GB le sal bwswk tongkha? Chwng aro 10 din ma tongmukha. Hwnkhe rang puisa kwrwi kha, hwnkhe chwng je chini nokni bebak mal mata rok khibi aphuru bebak phalbai aphuru chwng thanglaikha ta. Nainani bagwi bono je phano wng sitwng hwnwi chwng teleng thangmani. Hwnkhe rang puisa kwrwi kha, hwnkhe boni swkang card bo kwrwi khlai manliya. Hwnkhe bung tanwi thangkha ration o, card o ta, ration card o, hwnkhe aboni bagwi chwng nogo ma twi hai phikha ta, operation khaidi hinwi hwnjago. Bohogo chaka chaka wngwi gurio, gurimani bagwi. Hwnkhe chwngno sao ta, o sir chwngno swngkha ta chwng, "Sir, chwng tam khe omo upai khainai?" Mane borok sao ta, mane rang rok nangnai kisa, nokno chwng card kwrwi bithi bo phirwi manglak, hai rok sao hwnkhe chwng nogo twi ma phaikha ta. Doctor khe paithago tamo rugi rok hwn sai rohor? Borok khe sao, wngkha pathor wngjak. Hwnkhe tei o biya o kisa kula thaimani, omo bo thwi kuthumma hai wng tongwi sao hwn sao. Hwnkhe aswk duita rugi hwn sao ta borok khe. Hwnkhe tabuk phataro twlangnani bagwi rok. Phatar rogo nainani muchungmani wngkha tabuk ang buino ma koijago ta. Wngkha rang ri rok kwrwi kisa chubajak baidi hinwi chwng je bukung bara wng phan jak ta. Lukurok thani kisa chubachu sama. Chubachu ma sankha ta. Hwnkhe phatar o phan twi lengwi naina muchungo ta, ani logi no hamri rwnani muchungo ta. Haini bagwi. Tabuk je sak hamya nini logi ni mung khe tamo? Roshanti Debbarma. Nini mung khe? Ani bumung khe Baigoram Debbarma. O kami ni mung khe? Omo hwnkhe Laharsora, Laharsora para. Oh, hwnkhe tini to swngbai baksa chwngbo phai nuk paikha, Bisramganj division ni wngwi Tiprasa Thansa Bodol hwnwi nai. Borok je chubachu rwphai borok tamo kok kwchangma muchungna? Ang khe to eko hambai ma rwo ta bongno khe chubachu khaimani bagwi. Bagwi belai belai hambai ma rwo ta. Nini sinimung ha? Ani bumung sakha bwle. Baigoram Debbarma. Ha? Baigoram Debbarma.